Jumpa lagi bersama kita Channel Luku guys. Iya, kali ini kita akan mukbang makan siang. Ada yang mukbang makan siang. Kita akan mukbang, ini adalah Nasi. beras. Nasi. Ini adalah nasi pemirsa, dan bukan cuma kita makan nasi. Kali ini kita ditemani apakah ini? Apa ini? Gurita. Oh, ini gurita nih. Jadi ini kedua kali kita makan gurita ya. Ini ada sambal dan ada sayur daun Kelor. Iya, jadi ada daun kelor. Mantap pemirsa. Tanpa basa-basi, langsung saja kita makan ya. Iya. Ini kan sudah jam makan siang, kita juga tidak makan pagi ya, jadi lapar pemirsa. Ini guritanya. Mau pakai sayur? Boleh. Pemirsa. Dan tidak lupa Sambal. kita pakai sambal. Jeruk nipisnya tuh. Ya. Oke. Kecap sedikit. Manis sekali itu. Langsung saja kita makan. Ya, kita baca dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Gimana rasa nasinya? Kita gunting dulu. Kita coba cocol. Rasa apa? Rasa gurita. Kita coba daun telurnya. Jadi ini kematangannya pas ya. Gimana? Enak? Enak. Tips masak gurita, jangan terlalu lama. Kenapa kalau terlalu lama? Dagingnya bisa alot. Cukup sampai berubah warna saja. Kecil-kecil.
Jadi pertama kita makan gurita itu tidak habis ya, dibuang ya. Soalnya rasanya baru pertama kita makan durian. Durian? Gurita. Kok sempit kali ya? Cepat. Lombok. Sayur. Pedis. Pedis-pedis enak ya. Bercampur pedis mais. Mantap. Bisa berfoto pakai itu? Mantap sambalnya ya. Tambah lagi kak? Enggak. Tidak tanpa kecap, pedis sekali. Kecil-kecil. Dia kepedesan pemirsa. Sudah panas pedis. Gelap ya. Mau hujan.
Mantap pemirsa. Mantap ya. Pedes. Ya. Sudah habis pemirsa, sampai di sini dulu. Kita kepedisan. Jangan lupa Subscribe. di subscribe, di like, di komen. Terima kasih. Assalamualaikum.